Mae'r fideo yma'n mynd i edrych ar ffactorio mynygiadau pellach, a ni'n mynd i edrych ar 3 term. So, be fi moyn chi wneud bob tro yw edrych am y ffactor gyffredin mwyaf sy'n bositif. Nawr wnaethon ni trafod ffactor gyffredin mwyaf yn y fideo blaenorol. So, os oes angen fi ffactorio hwn, be mae'n rhaid fi wneud yw edrych 6, 9, 15. Beth yw'r ffactor cyffredin mwyaf? Hynny yw, beth yw y rif mwyaf sydd yn rhannu'n union i 6, 9 ac 15. Nawr yn atrych yn sgwennu y ffactorau mas ar gyfer pob rif, sydd yn bosib. Fi moyn chi ystyried pa dabl. Mae bob un o'r un mae'n am ha dabl. So mae bob un o'n nhw yn tabl 3. So, tynnwch 3 allan. Nawr 3 lliosi beth fan hyn, sy'n neud 6a. Wel, 3 lot o 2 yw 6, a wedyn ychwanegwch yr a. 3 lot o beth sy'n neud 9 positif 9b. So, 3 lot o 3, a 2 gorfod bod yn positif ar o'ch b ar y diwedd. A wedyn fan hyn, 3 lot o positif 5 ar o'ch c ar y diwedd. Yn yr ail enghraifft, eto, edrychwch am y ffactor cyffredin mwyaf. So mae gen i 8 a 4. So rif mwyaf sy'n mynd mewn i'r ddau yna, meddyliwch tabl 4. So 4 yw y rif positif mwyaf sy'n ffito mewn i 8 a negatif 4. 4 lot o beth sy'n neud 8, so mae hwnna'n gofod bod yn 2, a wedyn o'ch a ar diwedd. 4 lliosi beth fan hyn sy'n neud negatif 4b, wel, 4 lliosi 4 yw, 4 lliosi 1 yw 4, so 4 lliosi negatif 1 yw negatif 4, a jyst o'ch y b ar diwedd. Nid oes angen rhoi yr rif 1, chi jyst yn gallu sgwennu fe fel yna. A wedyn, yn yr un ôl am y 4 term. Eto, ffactor cyffredin mwyaf. So bob un 4, 4a, 8b, negatif 12, mae bob un yn nhw yn tabl 4. So dynwch 4 allan, agor set mawr o gronfachau. Nawr 4 lliosi beth sy'n neud 4, 1. 4 lliosi beth sy'n neud 4a, mae jyst yn a. 4 lliosi beth sy'n rhoi positif 8, so mae'n positif 2b. A 4 lliosi beth sy'n neud minus 12, wel, mae'n negatif 3c. Cymrydwch eich amser gyda'r fideo. Rhedwch yn ôl ymlaen i sicrhau bod chi'n deall. Mwynhewch.